La toalla del abuelo de Poco es tan suave. Quiero abrazarla. ¿Y si entro solo un poquito? Tal vez sea suave. ¿Slobby? ¿Dónde estás? No me digas que desapareciste otra vez. Esto huele a poco. Un momentito más. Volveré del sueño. Eres la ropa más lenta del mundo, Slobby. Me equivoqué, pero fue calentito. Eso te hace ser tú, Slobby.